יעצט האלט מען די משנה דף י"ד עמוד ב' towards the bottom. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף בן רבי חנא זכרי' עליו השלום, די מאן די חודש ליכא sponsor רבי אלי קרויט לעילוי נשמת זיין טאטע רבי צבי דוד שמעון בן רבי אליהו חיים עליו השלום. so אין די פריערדיגע משנה האבן מיר געהאט א מחלוקת תנאים, ווען איינער האט אינזין געהאט א מחשבת פיגול ביי איינע פון די שתי הלחם, איינע פון די צוויי שבועות ברויטן, אדער מיט איינע פון די צוויי towers פון זעקס ברויטן פון די לחם הפנים. רבי יוסי האט געהאלטן אויב איינס איז געווארן פיגול איז automatically זיין שותף אדער די אנדערע זעקס געווארן פיגול אויכעט, אבער פסול, נישט פיגול, ס'איז נישטא קיין כרת. די חכמים האלטן אז ניין ביי ביידע איז דא פיגול, די רעגולער פיגול, און ממילא איז דא כרת ביי ביידע. זאגט די משנה, נטמאת אחת מן החלות, אויב איינע פון די חלות איז געווארן טמא, נישט פיגול, נאר טמא. או אחד מן הסדרים, איינער פון די שורה פון זעקס פון די לחם הפנים איז געווארן טמא, רבי יהודה אומר שניהם יצאו לבית השריפה, ביידע אפילו דער וואס איז נישט געווארן טמא גייט מען אויך ארויסנעמען דארט און פארברענען ווי מען פארברענט די טמא'נע קדשים, כאילו ס'וואלט געווען איין זאך, פארוואס? שאין קרבן ציבור חלוק, ס'נישטא אזא זאך די לחם הפנים וואס האט א פארטנער, ס'דאך דא צוויי, אדער די די שתי הלחם וואס איז צוויי חלוק, מ'קען עס נישט צוטיילן אין די דין, און ממילא ס'קען נישט זיין האלב זאל זיין כשר האלב זאל זיין פסול, ממילא across the board אלעס גייט ווערן פסול. חכמים אומרים ניין, צוטייל עס אין צוויי, הטמא בטומאתו, דער וואס איז נישט ריין זאל מען טאקע פארברענען, והטהור יאכל, דער וואס איז נאך ריין קען מען רואיגערהייט עסן. אמר רבי אלעזר, זאגט רבי אלעזר, מחלוקת, די מחלוקת איז געזאגט געווארן דווקא ווען איינער פון די צוויי הלחם, פון די שתי הלחם איז געווארן טמא לפני זריקה, פאר מען האט געשפריצט די בלוט פון די כבשים וואס מען ברענגט מיט דעם. און ביי די פאל פון די לחם הפנים, ווען איינער פון די סדרים איז געווארן טמא פאר מען האט מקטיר געווען די בזיכי לבונה וואס זענען געלעגן דארטן אינצווישן. אבל לאחר זריקה, מען האלט שוין נאכן שפריצן די בלוט, אדער נאכדעם וואס מען האט מקטיר געווען די בזיכים, דברי הכל איז יעדער איינער מודה הטמא בטומאתו, די טמא'נע וועט טאקע בלייבן נישט ריין, מען וועט עס פארברענען, והטהור יאכל, די ריינע וועט מען קענען עסן. היות די מתיר פון די שתי הלחם, אדער פון די לחם הפנים, האט מען שוין מקריב געווען אזוי ווי ס'דארף צו זיין און ממילא זענען יעצט מותר שוין געווארן די חלות, איז יעדער איינער מודה אז ס'קען נישט retroactively צוריק ווערן טמא און ווערן פסול ווייל די אנדערע זיין שותף איז געווארן טמא. פרעגט די גמרא ולפני זריקה, אויב ביי די פאל ווען עס געווארן טמא די חלק פון די קרבן פאר די זריקה אדער די לחם הפנים פאר מ'האט מקטיר געווען די בזיכים, במאי פליגי, what's exactly the point, אויף וואס קריגן זיי זיך אריין, וואס איז די מחלוקת פון רבי יהודה און די חכמים? אמר רב פפא, די שאלה איז בציץ מרצה על אכילות קמיפלגי, די שאלה איז ווען די חלק וואס מען עסט, לאמיר זאגן די חלות פון די שתי הלחם אדער לחם הפנים וואס די כהנים עסן, אויב אויף וואס איז געווארן טמא, אויב די ציץ קען מרצה זיין אויף דעם as well אז די טומאה זאל נישט מעכב זיין די די עבודה, ווייל בדרך כלל ווייסט מען אז די ציץ איז מרצה אויף א מענטש וואס האט געווארן טמא, אויף א עסן וואס איז געווארן אויף די אויב די קרבן איז געווארן טמא, אבער אויף די חלק וואס מען עסט דאס האט מען נאכנישט געהאט. איז ט"ו עמוד א', רבנן סברי די חכמים האלטן הציץ מרצה על אכילות אפילו אויף אכילות און ממילא even though איינער פון די חלות זענען געווארן טמא פאר מ'האט געשפריצט די דם הכבשים גייט עס נישט קאליע מאכן די עבודה פון שפריצן, נאכן אנקוקן די שפריצן איז אינגאנצן מתיר די חלק וואס איז ריין באכילה it will be fine כאילו ביידע וואלטן געווען ריין ווייל די ציץ איז מרצה כאילו ס'איז נישטא קיין טומאה דא. אויב אזוי איז די עבודה געטון געווארן אינגאנצן בהכשר, ווייל even though ס'גייט זיכער נישט העלפן פאר דער וואס איז געווארן טמא, אבער ס'הייסט נישט אזוי ווי, ס'הייסט כאילו מ'האט געטון די עבודה אזוי ווי ס'דארף צו זיין. רבי יהודה סבר, רבי יהודה האלט, אין הציץ מרצה על אכילות אויף טומאה פון עסן, ממילא גייט עס נישט קיין שפריצן א זריקה גמורה, און ממילא אפילו די ריינע חלה גייט אויך נישט ווערן מותר, גייט מען ביידע דארפן לייגן דארט אין די בית השריפה. אמר ליה רב הונא בריה דרב נתן לרב פפא, והא עולין, ווען מ'רעדט ביי די חלק פון די קרבן וואס גייט אויף די מזבח, עולין מיינט די חלק וואס מ'איז מקריב אויף די מזבח, דארט איז יעדער איינער מודה, in other words נישט וואס מ'עסט, דארט איז יעדער איינער מודה, דהציץ מרצה על העולין, די ציץ מרצה אויף די עולין וואס זענען געווארן טמא. ופליגי, מיט דעם אלעם זעט מען אז רבי יהודה און די חכמים דינגען זיך אריין אויב איינער פון זיי איז געווארן טמא, טאמער ס'מאכט קאליע די צווייטע, דתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, נטמא אחד מן הבזיכין, אויב איינער פון די בזיכין פון לבונה, פון די לחם הפנים, איז געווארן טמא, די בזיכין עסט מען נישט, נאר מען איז עס מקריב אויף די מזבח, איז רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט, שניהם יעשו בטומאה, מען זאל ביידע טון, מען קען ביידע מקריב זיין דארטן, מען האט נישט מורא אז דער ריינער גייט יעצט ווערן טמא פון דער וואס איז נישט ריין, לפי שאין קרבן ציבור חלוק, מען קען נישט צוטיילן א קרבן ציבור, מען קען עס נישט צוטיילן אויף צוויי אנדערע חלקים. אבער וחכמים אומרים, הטמא בטומאתו, דער וואס איז טמא גייט מען מקריב זיין טמא'נערהייט, והטהור בטהרתו, מען טאר זיי נישט טאטשן, לייג נישט איינס לעבן די צווייטע. נאר די לבונה פון די בזיכים איז עולין, ס'גייט אויף די מזבח, איז זיכער אז די ציץ וואלט געדארפט מרצה זיין אויב ס'איז געווארן טמא. נאר אויב די reason פון רבי יהודה אין אונזער משנה איז ווען ס'איז טמא געווארן איין חלק פון די קרבן, קוק איך אן ווי די גאנצע קרבן איז געווארן טמא איז ווייל די ציץ איז נישט מרצה אויף אכילות, וויאזוי האט רבי יהודה געזאגט אפילו ביי די פאל פון די ברייתא, דארטן איז יעדער איינער מודה אז די ציץ איז מרצה. so אין די משנה האט מען געלערנט אז אויב די ברויט, איין ברויט איז געווארן טמא, האט רבי יהודה געזאגט ביידע גייט מען פארברענען די קרבן גייט זיין פסול. האט די גמרא פארשטאנען די reason אויף דעם איז ווייל איין ברויט איז געווארן טמא איז די ציץ נישט מרצה ווייל ס'איז א דבר הנאכל, ס'איז נישט קיין זאך וואס גייט ארויף אויפן מזבח. היות איין ברויט איז געווארן טמא האב איך שוין נישט וואס צו טון מיט עס, מוז איך עס פארברענען, כ'האב נישט קיין ברירה. אין די ברייתא איז געשטאנען אז רבי יהודה האלט אז אויב איינס איז געווארן טמא, איינער פון די בזיכי לבונה איז געווארן טמא פון די לחם הפנים, so במושכל ראשון וואלט איך געזאגט אז דער וואס איז געווארן טמא גיי איך ווייטער ממשיך זיין, ווייל די ציץ גייט מרצה זיין אויף דער וואס איז טמא געווארן at least בדיעבד, ס'איז ראוי מ'זאל עס מקריב זיין אויפן מזבח, ווייל די ציץ איז מרצה. די צווייטע גיי איך מקריב זיין אויפן מזבח כהלכתו, ער איז דאך נישט געווארן טמא. אבער רבי יהודה האט געזאגט אז אפילו די צווייטע, די ריינע, קען ווערן טמא, איך קען עס מקריב זיין בטומאה, it's not a problem. אבער פארוואס זאל מען אזוי זאגן? אין הכי נמי די ציץ איז מרצה אויף עפעס וואס איז געווארן טמא, מ'זאל עס קענען מקריב זיין אפילו ס'איז טמא, אבער פארוואס זאל מען מיט בידיים גיין מטמא זיין די וואס איז ריין, there's no reason for that. אלא מאי מוז זיין there's another reason פאר שיטת רבי יהודה וואס אונז ווייסט מען נאכנישט, אבער ס'האט נישט קיין שייכות מיט די ציץ, וואס איז עס? זאג מיר איך וועל דיר פרעגן נאך א קשיא, ועוד אמר רב אשי, נאך א קשיא, תא שמע, א ראיה against די סברה פון רב פפא פון א ברייתא, די ברייתא רעדט דארטן וועגן די קרבן פסח וואס מען ברענגט ווען די ציבור איז געווארן טמא, so רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט ס'דארף נישט זיין גאנץ כלל ישראל זאל ווערן טמא, מ'זאל עס קענען ברענגען בטומאה, נאר אפילו שבט אחד טמא, אפילו נאר איין שבט איז טמא, וכל השבטים טהורין אלע אנדערע שבטים זענען ריין, יעשו בטומאה קען מען עס מקריב זיין די טומאה, די טמא'נע מענטשן, די ריינע מענטשן, no issue whatsoever, פארוואס? ווייל די קרבן פסח איז א קרבן ציבור, לפי שאין קרבן ציבור חלוק מען קען עס נישט צוטיילן צווישן צוויי, צווישן מען קען נישט איינטיילן האלב און האלב, so רבי יהודה האלט יעדע שבט איז considered א קהל, ס'איז considered א קהל בפני עצמו, האט עס א דין פון א ציבור, ממילא קען עס דוחה זיין די טומאה. נאך, טומאה איז ציבור, אבער די שאלה איז וואס הייסט ציבור? so רבי יהודה האלט אז א שבט הייסט שוין קהל. נאך האלט ער, איינמאל מ'האט מתיר געווען פאר איין שבט עס צו טון, קענען אנדערע מענטשן זיך אויך מצטרף זיין מיט אים און אויך join ען בטומאה, ווייל אין קרבן ציבור חלוק. נאר והכא ביי די פאל ווען די אנשי השבט זענען געווארן טמא, מאי הציץ מרצה איכא? וואס איז דא קומט דא אריין די ציץ? די כלל אז די ציץ איז מרצה איז נאר אויף די טומאה פון א קרבן אליינס, נישט אויף די גוף פון די מענטשן וואס ברענגען עס אדער די קרבן. אויב אזוי מוז זיין די דין פון רבי יהודה שאין קרבן ציבור חלוק האט נישט קיין שייכות מיט די ציץ, נישט אזוי ווי רב פפא האט געלערנט ס'האט צוטון מיט די ציץ. און א דריטע קשיא, ועוד, האמר רבינא, רבינא האט דאך געזאגט תא שמע א ראיה against די סברה פון רב פפא, סאו מ'לערנט אין אונזער משנה, אם נטמאת אחת מן החלות, או אחד מן הסדרין, אויב איינער פון די צוויי חלות פון שבועות אדער איינער פון די צוויי שורות פון די לחם פון די שלחן, פון די ברויטן אויף די שלחן, פון די זעקס, רבי יהודה אומר שניהם יצאו לבית השריפה, מ'גייט ארויסנעמען זיין פארטנער, לפי שאין קרבן ציבור חלוק, מ'קען נישט צוטיילן א קרבן ציבור. וחכמים אומרים הטמא בטומאתו והטהור יאכל. יעצט ואם איתא, אויב ס'אמת די סברה פון רב פפא, פארוואס זאגט רבי יהודה די ווערטער, לפי שאין קרבן ציבור חלוק? that's not the main reason, לויט רב פפא די reason איז, לפי שאין הציץ מרצה על אכילת מיבעי ליה, ס'עיקר חסר מן הספר, וואס זאגסטו מיך א אנדערע slang? אלא זאגט די גמרא אמר רבי יוחנן, תלמיד ערוך בפיו של רבי יהודה, רבי יהודה האט אזוי מקבל געווען פון זיינע רביס, שאין קרבן ציבור חלוק, מען קען נישט צוטיילן די דין פון א קרבן ציבור, אויב איז א חלק געווארן פסול גייט מען דן זיין די אנדערע חלק אויך אלץ פסול, מען קען עס נישט צוטיילן, פארדעם האט ער געזאגט די לשון, די main זאך איז אזוי וועט מקבל זיין פון די רביס, און ממילא פארשטייען מיר שוין פארוואס רבי יהודה האלט אז ווען איין שבט איז געווארן טמא ברענגען אלע שבטים בטומאה, און אזוי אויך ווען איין לעפל איז פון לבונה געווארן טמא גיי איך ברענגען די צווייטע בטומאה, פארוואס לפי שאין קרבן ציבור חלוק. די גמרא סנהדרין דערציילט, א קייזער האט געפרעגט פון איינער פון די אמוראים, אלע פראבלעמען וואס אונז האמיר מיט די אידן איז ווייל כלל ישראל איז separate, זיי האלטן זיך נישט ביים אויסמישן, זיי גייען אנגעטון אנדערש, זיי רעדן אנדערש, פון אלע פעלקער, they don't merge, זיי מישן זיך נישט אויס. פארוואס זאל מען זיך נישט אויסמישן ונהיה לעם אחד, לאמיר ווערן גוט איינער צווישן צווייטן, און אזוי וועט זיין שלום, ס'וועט זיין רואיג אויף די וועלט, ס'וועט אוועקגיין אלע פראבלעמען. האט דער אמורא געענטפערט, listen, אונז האבן א issue, אונז קען מען זיך נישט טוישן, אונז זעמער אלע שוין גע'מל'ט, there's nothing we can do, we can't turn the clock back. עטס זענטס נישט גע'מל'ט, אויב אזוי גייטס מל'ט זיי, קען מען זיין ונהיה לעם אחד, אלע זיין גלייך. דער קייזער האט הנאה געהאט אז האסט מיר פיין געענטפערט, די פראבלעם איז אבער, דער וואס האט א וויכוח מיטן קייזער און געווינט איז אחת דתו להמית, ביסט גערעכט, ווייל איך האב נישט קיין ברירה איך מוז זיך אריינלייגן אין גילוי עריות אין די lion's den. האט אים אריינגעלייגט למעשה איז געשען א נס און ער איז ארויסגעגאנגען בכי טוב. אבער ס'איז א טעות עקום אז מען טראכט אז אויב וועט מען זיין גלייך צו זיי עט אלעס זיין גוט. במשך הדורות אסאך אידן האבן אזוי געמיינט, די אידן אין אין דייטשלאנד פאר די מלחמה האבן געטרייט זייער שטארק, זיי זענען געווען באנקירן און פראפעסארס, זיי האבן געגעבן lectures אין colleges, זיי האבן געטרייט צו זיין ממש ווי די גוים, ס'האט זיי גארנישט געהאלפן, די שנאה בלייבט, און זיי מיט די עם הנבחר ס'האט זיי גארנישט העלפן. די reason איז נאר דאס, די עם הנבחר and nothing else. אין ירושלים איז דא א איד א גרויסע תלמיד חכם ר' ברוך גריפל, א אמעריקאנער איד האט געמאכט, ער איז ארויף געגאנגען קיין ארץ ישראל בערך 20 יאר צוריק, איך ווייס, האט ער דערציילט ער איז געווען א קינד אין קראון הייטס, איז צוגעקומען א שווארצער האט אים דערלאנגט א punch אין פנים, זאגט ער, here you have another one for the chosen ones. נאך איינס ווייטער, דאס איז די עיקר סיבה, מ'האט קיינעם נישט געבאדערט, קיינער האט נישט געזאגט קיין שלעכט ווארט, די עם הנבחר איז וואס שטערט זיי, nothing else, גייען מיר זיך נישט, קיין טרייען זיך צוצוגלייכן צו זיי, ס'וועט גארנישט העלפן. okay, די דיני פיגול ביי די זבחי בהמה איז דא וואס קומען צוזאמען מיט די ברויט. so, קודם גייט מען רעדן וועגן א קרבן תודה, און נאכדעם וועט מען רעדן וועגן די אנדערע קרבנות. so, מיט א קרבן תודה, ווען איינער ברענגט א קרבן תודה אדער ארויסגיין פון תפיסה, אריבערגיין א ים, ארויס דורכגיין א מדבר און א רפואה, איינער וואס האט געהאט א גרויסע רפואה ברענגט א קרבן תודה, מיט די קרבן תודה ברענגט מען די 40 ברויטן. ס'איז א גאנצע שמועס אין די פוסקים אויב היינטיגע צייטן אין די מיט א airplane טאמער מען דארף בענטשן גומל אויף דעם צו נישט, פארוואס ווייל רבי סטעפאנס געזאגט אז ער האט א מחלוקת מיט זיין טאטע וועגן דעם, ער זאגט ער איז אליינס א pilot, ער ווייסט אז די מציאות, ס'איז דא מער chance פון האבן א accident אויף די וועג גייענדיג צו די airport ווי צו פליען מיט א commercial plane. so אדורכגיין א ים מיט א commercial plane בסייעתא דשמיא האט די אייבערשטער געהאלפן מיט אזויפיל יארן פון experience מיט אזויפיל buffer zones און guidelines און שמירה אויף שמירה אז ס'איז כמעט נישט קיין, מ'דארף צו זאגן בשם ומלכות ס'איז דא אפיציעלע פלעצער ווי מ'זאגט נישט מיט קיין שם ומלכות, די פלעצער ווי זיך בריך רחמנא. מענטשן ווערן מער involved אין א plane crash ווי געווינען די לאטערי, ווייל אויף א plane איז דא 300 מענטשן און א לאטערי איז נאר איינס. יא, okay. על כל פנים, ס'ברענגט מען. okay, אבער דיין chance, די מענטש, יעדע מענטש פאר זיך, גייענדיג צו די airport האט מער א chance פון זיין אין א accident, אזוי זאגן אז. קוק וויפיל מענטשן קויפן די לאטערי. okay, okay, no problem. We'll let you argue אויף Zoom. התודה מפגלת את הלחם. so אונז האבן דא א pilot אויפן טעלעפאן, ער איז מסכים און ער דינגט זיך, מ'וועט מאכן א meeting מנחם דא צו רעדן אזעלכע סארט זאכן דארף מען דא זיין קען מען האבן א opinion, otherwise אויף Zoom קען מען נישט אריין. get over here, ברענג דיין plane און land דא אויף די driveway. התודה מפגלת את הלחם, די תודה קען מפגל זיין די ברויט, אין other words אויב האט מען אינזין א מחשבת פיגול פון עסן לאחר זמן אויף די פלייש, automatically גייט די ברויט אויך ווערן פיגול, און אויב מען גייט עסן די ברויט חוץ לזמנו, וועט מען זיין חייב כרת. והלחם אינו מפגל את התודה, די ברויט גייט נישט מפגל זיין די תודה, אויב האסט אינזין געהאט די מחשבת פיגול אויף די ברויט, ווערט נישט by default יעצט די פלייש אויכעט פיגול. כיצד? שחט את התודה, ער האט געשחט'ן די קרבן תודה, לאכול ממנו למחר צו עסן די פלייש מארגן נאך די זמן. איז די הלכה הוא והלחם מפוגלין, ביידע גייען ווערן פיגול, סיי די ברויט סיי די פלייש זענען פיגול, און אויב מען געסן א כזית אדער פון די ברויט אדער פון די פלייש איז מען חייב כרת. אויב האט מען געשחט'ן די בהמה לאכול מן הלחם למחר צו עסן די ברויט מארגן לאחר זמן, הלחם מפוגל והתודה אינו מפוגלת אבער די פלייש אליינס וועט נישט זיין קיין פיגול. א similar דין ביי די כבשי עצרת מיט די שתי הלחם, הכבשים מפגלין את הלחם, די בהמות קען מפגל זיין די ברויט, והלחם אינו מפגל את הכבשים, כיצד? השוחט את הכבשים לאכול מהן למחר געשאכטן די בהמות צו עסן די פלייש מארגן, הן והלחם מפוגלין, סיי די ברויט סיי די פלייש גייען ווערן פיגול. אבער לאכול את הלחם למחר איז הלחם מפוגל, די ברויט טאקע ווערט פיגול, והכבשים אינן מפוגלין, די ברויט, די שעפעלעך גייען נישט ווערן קיין פיגול. זאגט גמרא מאי טעמא, פארוואס זאל א מחשבת פיגול וועגן די תודה וועגן די פלייש אויך מפגל זיין די ברויט וואס קומט מיט דעם? לכאורה איז עס צוויי אנדערע זאכן. אילימא וועסטו וועלן זאגן משום דרב כהנא דאמר רב כהנא, וואס רב כהנא האט געזאגט מנין ללחמי תודה שנקראו תודה, וויאזוי ווייס איך אז די ברויטן פון די תודה ווערן אויך אנגערופן א תודה? so מ'זעט די מאמר פון רב כהנא אביסעלע ווייטער ווען איינער האט אפגעשיידט געלט כדי צו קענען קויפן א קרבן תודה, קען ער קויפן די ברויטן פון די קרבן תודה אויכעט, ווייל זיי זענען אויך considered א תודה. שנאמר, ווייל שטייט אין פסוק והקריב על זבח התודה, זאלסט מקריב זיין מיט די זבח התודה חלות מצות בלולות בשמן. די פסוק זאגט נישט והקריב חלות על זבח התודה, נאר והקריב על זבח התודה חלות צו ווייזן אז included אין די תודה איז אויך די חלות. נאר לכאורה קען איך ארויסנעמען פון דעם, פאר דעם האט די משנה געזאגט אז דער ושחט את הזבח על דעת לאכול מהתודה למחר איז די ברויט אויך פיגול ווייל דאס איז included. included ווען ער רעדט וועגן די תודה. אבער אי הכי אויב ביידע זענען תודה, איפכא נמי, ביי די פאל ווען ער האט אינזין געהאט וועגן די ברויט זאל די פלייש אויך ווערן פיגול, פארוואס זאגט מען אז די פלייש ווערט נישט פיגול אויף די פאל? ס'איז מראה לא קשיא, דאס איז נישט קיין סתירה, ווייל לחם איקרי תודה, מ'זעט אז די ברויט ווערט אנגערופן א תודה, אזוי ווי די דרשה פון רב כהנא, אבער תודה לא איקרי לחם, מ'זעט נישט קיין שום פלאץ אז די תודה זאל ווערן אנגערופן א ברויט. פארשטיי איך זייער גוט אז אויב האט מען אינזין געהאט צו עסן די לחם מארגן, גייט עס נישט ווערן included אין די בהמה. אזוי ווי מ'האט געלערנט אויבן א גזירה שווה פון יד יד, איינע פון די צוויי יד'ס איז נישט געשטאנען יד בפירוש, נאר ס'איז געשטאנען כף, האט מען געלערנט אז יד איז כולל די האנט די כף אויכעט. און נישט נאר די כף, נאר יעדע חלק פון די האנט, ווייל יד איז א שם כללי אויף אלע parts פון די האנט, אבער די כף מיינט זיכער דווקא די האנט, דווקא די כף, נישט די זרוע, די עיקר include די טפל, די טפל include נישט די עיקר. די צאנזער רב האט דערציילט אז עס איז געווען א איד א חשוב'ע איד ער האט געהייסן רבי שמשון ווינער, ער איז געווען א גאר א ערליכע איד, ער איז געווען א באנקיר אין די שטאט ווין, ער איז נפטר געווארן און נפטר געווארן נאך איינער צוזאמען מיט אים אין די זעלבע צייט א גאר א פשוט'ע איד, האט צאנזער רב געפלעגט פארציילן, מ'איז ארויפגעקומען פארן בית דין של מעלה, אבער ס'האט מען אריינגעלאזט רבי שמשון נישט, האט מען געפרעגט רבי שמשון זאג אונז דיין סדר היום וויאזוי דיין טאג איז צוגעגאנגען, האט ער געזאגט איך בין אויפגעשטאנען אינדערפרי, איך בין געגאנגען אין מקווה, איך האב געטרינקען א קאווע, איך האב געלערנט עטליכע שעה פארן דאווענען, גערייכערט א סיגאר, געדאווענט, געלערנט נאך, נאכמיטאג בין איך געגאנגען צו די ארבעט, איך האב געגעסן supper, איך האב געלערנט נאך אביסל, איך בין געגאנגען שלאפן וחוזר חלילה. האט מען געפסקנט אזוי, גן עדן פארן מקווה, גן עדן פארן קאווע, גן עדן פארן לערנען, גן עדן פארן דאווענען, גן עדן פארן עסן, גן עדן פאר די סיגאר, אלעס אויסגערעכנט אלע זאכן גן עדן גן עדן גן עדן. דער פשוט'ער איד שטייט אינדרויסן פון די טיר, ער הערט, it sounds good, באקומט גן עדן פאר די סיגאר, גן עדן פארן עסן, גן עדן פארן שלאפן, it sounds amazing, האט ער מ'האט אים געפרעגט זיין סדר יום, he boosted it, כ'האב געהאט זיבן cigars, כ'האב געעסן פיר מאל א טאג עסן, כ'בין געשלאפן 12 שעה א טאג, מ'באקומט גן עדן, וואס מער? It sounds amazing. האט מען געזאגט, גיהנום פארן סיגאר, גיהנום פארן שלאפן, גיהנום פארן עסן. זאגט דאס איז וואס הייסט א עולם האמת, כ'האב דאך ערשט געהערט ווי דער צווייטער באקומען שכר פארן רייכן און שכר פארן שלאפן. האט ער געזאגט, יא, ווען די סיגאר, די קאווע, די שלאפן איז אלץ א חלק צוצוהעלפן פאר די רוחניות, באקומט מען שכר אפילו אויף די גשמיות, א טפל צו די עיקר, באקומט מען נאך שכר אפילו אויף די טפל, אבער ווען מען מאכט די גאנצע עולם הזה א שטיק עיקר, באקומט מען גיהנום אויף אלעס. אלא זאגט די גמרא, הא דקתני, דאס אונז האבן געלערנט אין די סיפא פון די משנה, הכבשים מפגלין את הלחם, די שעפעלעך קענען מפגל זיין די ברויט, והלחם אינו מפגל את הכבשים, וויאזוי גייסטו מסביר זיין דאס לויט וויאזוי דו האסט יעצט געלערנט? לחם היכא אשכחן דאיקרי כבשים, ווי זעט מען אז א ברויט זאל הייסן כבשים, אז ס'זאל זיין included ווען די לחם זאל זיין included אין די מחשבה? אלא זאגט די גמרא היינו טעמא, דאס איז די reason פון די משנה, ווייל לחם גלל תודה, די ברויט קומט וועגן די תודה, אבער ואין תודה גלל לחם, די עיקר קרבן איז זיכער די בהמה, ממילא די ברויט קומט מיט מיט דעם, ס'איז נאר א טפל פון דעם, די זעלבע זאך ביי די שתי הלחם, לחם גלל די כבשים, ואין כבשים גלל די לחם, די כבשי העצרת איז די עיקר קרבן, די ברויט איז א טפל צו די בהמה. היות ביי ביידע קרבנות איז די ברויט א טפל צו די בהמה, פארשטיי איך אז מחשבת פיגול וועגן די קרבן זאל אויך מפגל זיין די טפל די ברויט, אבער א מחשבה וועגן די ברויט די טפל קען נישט מפגל זיין די עיקר די קרבן. זאגט די גמרא צריכא איך דארף האבן ביידע פעלער. דאי אשמעינן תודה ווען איך וואלט נאר געהערט א הלכה נאר לגבי א קרבן תודה וואלט איך געזאגט התם דכי מפגל בלחם לא מפגל לתודה, די reason איז דווקא ביי א תודה, ווען איך בין מפגל די ברויט ווערט נישט מיטגעשלעפט די בהמה, משום דלא הוזקקו זה לזה בתנופה, זיי דארפן נישט האבן איינס צום צווייטן פארן תנופה, in other words מען הייבט טאקע אויף ביידע אבער מען הייבט אויף יעדע איינס separately, אויב אזוי they're not linked. אבל כבשים, און די שתי הלחם, דהוזקקו זה לזה בתנופה, מען הייבט זיי ביידע אויף צוזאמען, אימא כי מפגל בלחם ליפגלו נמי כבשים, היות מען דארף זיי אויפהייבן צוזאמען ס'זאל זיין ממש איינס און איין unit, אויב אזוי אפילו ווען מען האט מפגל געווען די ברויט זאל די פלייש אויך זיין אסור, צריכא ממילא דארפסטו האבן ביידע פעלער צו זאגן ניין די פלייש אליינס איז separate און טאמער האסט אינזין געהאט פיגול נאר ביי די ברויט גייט די פלייש נישט ווערן אסור. בעא מיניה רבי אלעזר מרב, השוחט את התודה, איינער שעכט א קרבן תודה מיט א מחשבה, לאכול כזית ממנו, ומלחמה למחר. ער טראכט ער גייט עסן א האלבע כזית פלייש און א האלבע כזית פון די ברויט מארגן חוץ לזמנו. מאי וואס איז דעמאלס די הלכה? קען איך מצרף זיין די צוויי אכילות צו א שיעור כזית זאל זיין א דין פיגול אדער נישט? לאפגולי תודה לא מיבעיא לי, דאס איז פשוט אז די תודה ווערט נישט אליינס קיין פיגול, דאס איז פשוט אז איך קען עס גייט נישט ווערן קיין פיגול פאר די בהמה, ווייל השתא כולו מלחמא לא מיפגלא, אפילו אויב מען האט אינזין א גאנצע כזית פון די ברויט, ווערט נישט די בהמה אסור, אזוי ווי ס'איז געשטאנען אין די משנה, ממנו ומלחמא מיבעיא, דאמאלס איז זיכער נישט קיין שאלה אז combined די ברויט מיט די פלייש גייט זיכער נישט זיין קיין שיעור, אויב די גאנצע האסט א גאנצע שיעור פון ברויט קען נישט מפגל זיין די פלייש, איז זיכער אז דו האסט נאר א האלבע שיעור פון די ברויט קען עס זיכער נישט מפגל זיין די פלייש. כי קא מיבעיא לי, וואס דען איז די שאלה? לאפגולי לחם, טאמער די ברויט כאטשיג גייט בלייבן אסור. מי מצטרפי, צו קען איך צוזאמלייגן די האלבע כזית תודה צו די האלבע כזית פון די לחם לאפגולי לחם אז די ברויט זאל ווערן אסור, או לא אדער נישט. אמר ליה האט רב גענטפערט צו רבי אלעזר, אף בזו, אפילו ביי די פאל, הלחם מיפגל, די ברויט טאקע ווערט אסור, והתודה אינה מפוגלת, די ברויט ווערט, די פלייש ווערט נישט אסור. אזוי ווי א מחשבה וועגן א גאנצע כזית פון די תודה גייט קאליע מאכן די ברויט, אזוי אויך א האלבע כזית פון די תודה גייט העלפן אויף אזוי פיל צו אסר'ן די ברויט אבער נאר די ברויט, די פלייש אליינס וועט נישט ווערן פיגול אזוי ווי דו האסט געזאגט, אבער די ברויט כאטשיג גייט יא ווערן אסור. פרעגט די גמרא ואמאי, לימא זאל מען מאכן א קל וחומר, לימא זאל מען זאגן קל וחומר אז ס'זאל נישט ארבעטן אפילו פאר די ברויט, ומה מפגל, אפילו לויט דיין שיטה דו האלטסט אז דער וואס העלפט קאליע צו מאכן זיין חבר, דער תודה, וואס דו זאגסט אז ס'איז זיך מצרף קאליע צו מאכן די ברויט, אבער מיט דעם אלעם אין מתפגל, דער פלייש אליינס ווערט נישט אסור. אויב אזוי הבא לפגל ולא פיגל, דער וואס וויל קאליע מאכן זיין חבר צוזאמען מיט א צירוף צווישן ביידע, די ברויט, וואס ער קען זיך נישט מצרף זיין צו די תודה, איז אינו דין שלא יתפגל, זאל די ברויט זיכער נישט ווערן אסור. זאגט די גמרא, מי אמרינן קל וחומר כהאי גוונא, זאגט מען דען אזא סארט קל וחומר? והתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, ט"ו עמוד ב', מעשה באחד, ס'געווען א מעשה מיט א מענטש שזרע כרמו של חברו, ער האט אריינגעלייגט, ער גייט צו צו זיין neighbor 'ס vineyard, און ער פלאנצט איין דארטן זרעים, ווען די טרויבן פון זיין neighbor זענען געווען סמדר, ס'האט שוין אנגעהויבן צו וואקסן, סמדר מיינט חנטה, חנטה מיינט ס'האט שוין אנגעהויבן אראפפאלן די flowers, מ'הייבט שוין אן די צורה פון א פרוכט, גלייך נאכדעם איז עס סמדר. דו פרעגסט מיך צו שווערע זאכן, איך ווייס נישט, איך קען נישט די זאכן, דו רעדסט code words, איך קען נישט אזוי גוט ווי דיר. על כל פנים, די flowers פאלן אראפ, מען הייבט אן זען דארטן די פרוכט. און ובא מעשה לפני חכמים, האט מען געברענגט די שאלה פאר די חכמים, ואסרו את הזרעים, מען האט געזאגט אז די vegetables וואס מען האט דארטן אריינגעלייגט די זרעים זענען אסור, והתירו את הגפנים, און די טרויבן זענען געבליבן מותר. so לאמיר געדענקן די כלל, גידולי כלאי הכרם ווערן אסור בהנאה נאר אויב ס'איז מדעת הבעלים, מ'האט עס אויסגעמישט מיט די דעת די בעל הבית וויל דאס האבן. אויב די כלאים איז געשען אן די בעל הבית'ס הסכמה, וואס וואקסט וועט זיין אסור נאר טאמער די בעלי בתים האבן מסכים געווען, only if they agree to it. נאר ביי די מעשה, די זרעים זענען איינגעפלאנצט געווארן די כרם דורך די בעל הזרעים, right דער וואס האט די vegetables ער האט עס אריינגעלייגט, so די זרעים זענען זיכער אסור, דער בעל הבית האט עס אריינגעלייגט, ער וויל עס האבן, איז עס זיכער אסור, so ס'איז אסור בהנאה. די גפנים האבן די חזל מתיר געווען, ווייל די בעל הכרם האט קיינמאל נישט מסכים געווען, און די בעל הזרעים קען נישט אסר'ן די גפנים פאר די בעל הגפנים ווייל אין אדם עושה דבר שאינו שלו. so די חכמים זענען דא געגאנגען בשיטת רבי יוסי רבי שמעון אין מסכת כלאים וואס האלטן אז די גפנים וועלן זיין מותר, די זרעים וועלן זיין אסור. די תנא קמא האלט, קריגט זיך דארט און האלט אז ביידע גייען זיין אסור. נא לאמיר טראכטן. ואמאי, פארוואס האט מען אזוי גע'פסק'נט? לימא זאל מען זאגן קל וחומר. ומה הוא עושה? אויב אפילו ביי די פאל ווי די חזל האבן גע'פסק'נט אז ס'אסר'ט די חבר, in other words, די גפנים וואס אסר'ן די זרעים דורך דעם וואס מ'מישט עס אויס, מיט דעם אלעם אינו נאסר ווערט ער נישט דא אסור, הבא לאסור ולא אסר, די זרעים וואס אסר'ן נישט דעם וויינשטאק, אינו דין שלא יתאסר, אויב ער קען נישט אסר'ן א צווייטער, זאל ער נישט אליינס ווערן אסור, און היות די חכמים האבן נישט אזוי גע'פסק'נט, זעהן מיר אז מ'זאגט נישט אזא סארט קל וחומר. זאגט די גמרא, הכי השתא, what are you comparing? התם לגבי די כלאים, די זרעים, officially מדין תורה, canvas, ולוף, אסרה תורה, דווקא די צוויי זאכן האט די תורה גע'אסר'ט, canvas איז וואס מ'מאכט אזעלכע זעק, אזעלכע שטריק, אזעלכע סארט זאכן, און לוף איז א מין קטניות. so דאס האט די תורה גע'אסר'ט אלץ כלאי הכרם. שאר זרעים, אלע אנדערע vegetables, אלע אנדערע וואקסונגען, מדרבנן הוא דאסירי איז נאר אסור מדרבנן. ביי די מעשה פון די ברייתא האט מען איינגעפלאנצט אין די כרם זרעים וואס איז אסור נאר מדרבנן. אויב אזוי, האי דעבד איסורא, דער מענטש וואס האט עובר געווען, ער האט נישט געפאלגט וואס די חכמים האבן געזאגט, קאן דער וואס האט איינגעפלאנצט די vegetables קאנצוהו רבנן האבן חזל גע'אסר'ט. האי דלא עבד איסורא, דער בעל הכרם, he didn't do anything wrong, לא קנסוהו רבנן האבן חזל עס נישט גע'אסר'ט, אויב אזוי איז נישט שייך די קל וחומר, ומה הוא עושה. אבל הכא לגבי די פיגול וואס איז א איסור תורה, לימא קל וחומר, לכאורה האט רבי אלעזר א גוטע סברה. זאגט די גמרא ואיכא דמתני לה אכבשים, ס'דא וואס נעמען די זעלבע שמועס אבער slightly different, נישט לגבי כלאי הכרם, מ'רעדט וועגן די כבשי עצרת, נישט לגבי די קרבן תודה. אז בעא מיניה רב אלעזר מרב, השוחט את הכבשים, ער שעכט די שעפעלעך, מיטן חשבון לאכול כזית מהן ומלחמן, ער גייט צוזאם לייגן א האלבע כזית פון די פלייש און א האלבע כזית פון די ברויט חוץ לזמנו, מאי וואס איז דעמאלס די הלכה? זענען זיך מצרף די צוויי אכילות משלים צו זיין צו די שיעור כזית ס'זאל זיין פיגול אדער נישט? לאפגולי כבשים לא קא מיבעיא לי צו אסר'ן די פלייש דאס איז פשוט ס'גייט נישט ווערן קיין פיגול, ווייל לכאורה האב איך א קל וחומר, ווייל השתא כוליה מלחם לא מיפגלא אפילו ווען דו האסט א גאנצע כזית פון ברויט ווערט נישט די פלייש אסור, מהן ומלחמן מיבעיא איז דאן דא א שאלה ווען דו combine סט א האלבע כזית פון די פלייש מיט א האלבע כזית פון ברויט זאל זיין אסור? זיכער נישט דאס איז נישט קיין שאלה. כי קא מיבעיא לי, וואס דען איז די שאלה? לאפגולי לחם אז די ברויט זאל זיין אסור. מי מצטרפי כבשים לאפגולי לחם קען איך מצרף זיין די חצי זית פון די פלייש צו אסר'ן די ברויט או לא אדער נישט. און אויף דעם again די זעלבע שמועס ווי פריער, אמר ליה האט רב געזאגט צו רבי אלעזר, אף בזו הלחם מפוגל והכבשים אינם מפוגלין, די ברויט טאקע ווערט אסור און די פלייש בלייבט נישט. פרעגט די גמרא ואמאי האט רבי אלעזר געפרעגט, לימא זאל מען זאגן קל וחומר, ומה מפגל, לשיטתך גייט העלפן מפגל צו זיין חברו, דורך דעם וואס איך לייג צוזאמען די צוויי מחשבות, די כבשים וואס דו גייסט מצרף זיין מיט די ברויט, אבער מיט דעם אלעם אינו מתפגל, די פלייש ווערט נישט אסור, די כבשים אליינס ווערט זיכער נישט קיין פיגול. אבער אזוי הבא לפגל ולא פיגול, די ברויט וואס האט געוואלט מפגל זיין די פלייש און ס'איז נישט געלונגען, אינו דין שלא יתפגל איז זיכער אז ער אליינס זאל נישט ווערן קיין פיגול. פרעגט די גמרא מי אמרינן קל וחומר כי האי גוונא, זאגט מען אזא סארט קל וחומר והתניא האט מען געלערנט אין א ברייתא, די זעלבע ברייתא, מעשה באחד שזרע כרמו של חברו סמדר וכו', חזל האבן גע'אסר'ט די זרעים און מתיר געווען די גפנים. ואמאי, פארוואס האבן חזל אזוי גע'פסק'נט? לימא קל וחומר, מה הוא עושה, מה דאך דער וואס אסר'ט זיין חבר, דער כרם, זאגסטו אינו נאסר ער ווערט נישט אסור דורך די צומישעניש, הבא לאסור די vegetables ולא אסור, in other words די זרעים האבן נישט גע'אסר'ט די וויינגארטן, אינו דין שלא יתאסר אז ער אליינס זאל נישט ווערן אסור, נאר היות חכמים האבן דאס נישט געזאגט, זעה איך אז מ'זאגט נישט אזא סארט קל וחומר. אויף דעם האט רב אלעזר געענטפערט, הכי השתא what are you comparing, התם קנבוס ולוף אסרה תורה, שאר זרעים מדרבנן הוא דאסירא, everything else איז נאר אסור מדרבנן. אויב אזוי האי דעביד איסורא, די זריעה פון די vegetables קנסוהו רבנן האבן חזל גע'אסר'ט אז ס'אסור בהנאה, דלא עביד איסורא דבעל הכרם לא קנסוהו רבנן האבן די רבנן נישט גע'אסר'ט. אבל הכא לגבי די פאל פון פיגול, לימא קל וחומר, לכאורה האט רבי עקיבא א גוטע קל וחומר. זאגט די גמרא, מאן דמתני לה אתודה, דער וואס לערנט די פסק פון רב לגבי די קרבן תודה איז כל שכן הכבשים איז זיכער ביי די כבשי העצרת. אויב טראכטן צו עסן א כזית פון די ברויט און פון די פלייש איז זיך מצרף איז גיי אז די מחשבות זענען זיך מצרף צו אסר'ן דעם ברויט, דאס איז א פשוט'ע זאך. און מאן דמתני אכבשים, דער וואס לערנט די שאלה נאר לגבי די כבשי העצרת קען זיין דווקא כבשים ווי האט רב געזאגט אז איך קען מצרף זיין דהוזקקו זה לזה לתנופה, איך זעה כאטשיג איין חלק פון די עבודה we compare them צו איין unit, אויב אזוי זאל זיין considered אז איינס ווערט פיגול ווערט די צווייטע אויך פיגול, אבל תודה לא הוזקקו לזה לזה לתנופה there is no combination פון די צוויי זאכן צוזאמען לא, קען זיין לויט רב איז נישט אזוי פשוט אז מ'גייט קענען מפגל זיין און אסר'ן די ברויט. ס'האט מ'האט דערמאנט די canvas, עטליכע יאר צוריק, איך מיין צענדליגע יאר צוריק איז געווען א issue א גרויסע שערוריה וועגן cotton seed oil אין פסח. די שאלה איז געווען אויב מ'האט דן געווען טאמער די cotton seed oil וואס מ'מאכט די די סארט oil, די cotton seed פון וואס מ'מאכט די אוילן, טאמער ס'האט א דין ווי קטניות אדער נישט. טאמער ס'האט א דין, וואס? ס'הייסט seed, די שאלה איז טאמער ס'האט א דין קטניות. so די עיקר יסוד המחלוקת איז געווען וואס טייטשט מען די ווארט canvas, די canvas וואס אונז האבן דא דערמאנט, וואס איז די definition דא? ס'דא, דאס איז א דבר פשוט אז canvas איז א מין קטניות. canvas וואס אונז רופט מען canvas איז א מין קטניות, און לויט עטליכע פוסקים איז cotton seed זייער זייער ענליך, פארדעם אסאך פוסקים בפרט די גדולי ארץ ישראל רבי שלמה זלמן אויערבאך, די מנחת יצחק און נאך האבן געזאגט אז ס'איז א פראבלעם פון קטניות און anybody וואס איז מקפיד אויף קטניות, קטניות איז נישט קיין געבראקס, יא געבראקס איז אסאך א שפעטערדיגע זאך, קטניות איז שוין, די רמ"א ברענגט שוין צו אסאך א פריערדיגע זאך, וואלט זיך געדארפט זיין אסור, די אגרות משה און נאך, איך מיין די דעברעצינער רב אויך, און נאך גדולי אמעריקע האבן געהאלטן אז דאס איז נישט included אין קטניות און ממילא קען מען מיקל זיין. ווייל ס'קומט אויס א אינטערעסאנטע זאך, זאכן וואס זענען produced אין אמעריקע מיט cotton seed oil, שרייבט מען אויף דעם רואיגעהייט כשר לפסח, מ'האט מקבל געווען אז כשר לפסח, ס'הייסט נישט קיין קטניות, אין ארץ ישראל, anything וואס איז געמאכט מיט cotton seed וועט שטיין אויפן package לאוכלי קטניות בלבד, אדער אז ס'איז געמאכט געווארן בשמן כסנה, ק ו כ ו ס נ ה, שמן כסנה, cotton seed oil, סתם א fact. זאגט די גמרא, רבי אבא זוטא, בעי לה הכי, רבי אבא זוטא האט געפרעגט די שאלה אזוי, בעא מיניה רבי אלעזר מרב, אז ס'איז געגאנגען א שאלה און א תשובה, רבי אלעזר האט געפרעגט פון רב, השוחט את הכבש, איינער שעכט די כבש פון שביעית, לאכול כזית מחבירו למחר, מאי, ער גייט עסן א כזית מארגן, וואס איז די הלכה? וואס מיינט חברו? ער האט געזאגט דא לאכול מחבירו למחר. צו מיינט חברו כבש במשמע מיינט די צווייטע בהמה גייט עסן א חלק פון די פלייש פון זיין חבר מארגן ולא מפגל אויב אזוי ווערט עס נישט included אין די פיגול ווייל די משנה זאגט אויף ז' עמוד א' אז אויב האט אינזין געהאט מחשבת פיגול וועגן איינע פון די צוויי שעפעלעך פון שביעית בשעת מען שעכט די צווייטע זענען ביידע כשר ווייל each פון זיי איז א מתיר פאר זיך they're not combined אין מתיר מפגל מתיר קענסט נישט צוזאם לייגן די צוויי. או דילמא אדער קען זיין אז דער לאכול מחבירו מיינט נישט די אנדערע בהמה, נאר לחם משמע ס'מיינט די ברויט, די ברויט וואס קומט מיט די כבשים, ומפגל ליה ממילא זאל at least די ברויט זיין אסור. אמר ליה האט רבי האט רב געענטפערט צו רבי אלעזר תניתוה א אפענע משנה, שחט אחד מן הכבשים לאכול ממנו למחר, הוא פיגול, דער דער כבש איז טאקע פיגול וחבירו דער צווייטער כבש איז כשר. אויב האט אינזין געהאט בשעת'ן שעכטן איינער פון די כבשים לאכול מחבירו למחר, שניהם כשרים זענען ביידע כשר. אבער וואס זעהן מיר פון דעם? אלמא ווער איז דער חבירו? נישט די ברויט. חבירו כבש משמע און נישט די ברויט. ס'איז דא ניין ס'איז נישט קיין ראיה ווייל דילמא דפריש ואמר קען זיין די משנה רעדט אויף א אופן ווי די פגל האט ארויס בפירוש חבירו כבש ממילא פאר דעם איז די דין אזוי ווי ביי די צוויי בהמות אבער אויב ער האט געזאגט חבירו סתם קען זיין אז ער מיינט לגבי די ברויט איז נישט קלאר וואס ער האט געמיינט אבער מ'זעט דא אז ס'איז שייך אנצורופן א בהמה חבירו די שאלה איז וועגן די ברויט אדער די בהמה די צווייטע בהמה קען מען זיכער אנרופן חבירו די אבן עזרא אויפן פסוק אין פרשת משפטים כי יגח שור איש את שור רעהו פשוט מיינט עס די שור פון דיין חבר. אז דיין אקס גייט שטויסן שור רעהו די אקס פון דיין חבר. ברענגט ער דארט בשם א מענטש בן זוטי, מ'זעט אסאך מאל האט ער געהאט פראבלעמען מיט דעם בן זוטי, ער האט זיך געווען אביסל שארף מיט דעם בן זוטי, ער האט געזאגט, דער בן זוטי האט געלערנט אז שור רעהו מיינט אז איין אקס האט געשטויסן זיין חבר די אנדערע אקס. so די חבירו גייט נישט אויף די human friend, נאר אויף די בהמה friend. שרייבט א אינטערעסאנטע לשון. ניין, די לשון, וואס מיינט כי יגח שור איש את שור רעהו? ניין, די עיקר איז די שפיץ וואס איך גיי יעצט זאגן. שרייבט ער דארט, ער וויל נישט לערנען אזוי ווי אים, שרייבט ער ואין לשור רעהו אלא בן זוטו בלבד. די אקס האט נישט קיין חבר, די צווייטע בהמה איז נישט זיין חבר. ואין לשור רעהו אלא בן זוטו בלבד, דאס איז די איינציגסטע חבר וואס ער האט. די צווייטע אקס קען מען נישט, אזוי שרייבט אבן עזרא, די צווייטע אקס קען מען נישט רופן, קען מען נישט רופן קיין חבר, I guess וועגן competition, okay. די הייליגע משנה. הזבח מפגל את הנסכים on the same line ווי יעצט די טפל קען נישט משפיע זיין אויף די עיקר, די עיקר קען משפיע זיין אויפן טפל. so הזבח, די main קרבן מפגל את הנסכים, קען מפגל זיין אויך די וויין וואס מען ברענגט מיט פון דעם, אויב אינזין געהאט פיגול בשעת'ן שעכטן גייט עס קאליע מאכן פאר די וויין אויך, און אויב מען גייט עסן די וויין בחוץ לזמנו עט עס זיין חייב כרת, משקדשו בכלי פון ווען מען האט עס אריינגעלייגט אין א כלי שרת, דברי ר' מאיר. הנסכים versus אינן מפגלין את הזבח, די וויין קען נישט מאכן קיין פיגול, גייט נישט מאכן די קרבן פיגול, כיצד? השוחט את הזבח לאכול ממנו למחר, ווען ער שעכט די בהמה מיט א מחשבה צו עסן מארגן, איז הוא ונסכים מפוגלין, אפילו די וויין גייט מען אויך זיין חייב כרת, לויט ר' מאיר. אבער טאמער האט אינזין געהאט בשעת צו שעכטן די בהמה להקריב נסכיו למחר, הנסכים מפוגלין, די וויין גייט טאקע זיין פיגול, הזבח אינו מפוגל אבער די קרבן וועט נישט ווערן נאס. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, נסכי בהמה, די נסכים פון א בהמה, חייבין עליהם משום פיגול, אויב איז די פלייש געווארן פיגול, ווייל חוץ לזמנו, גייט מען זיין חייב כרת אפילו אויף טרינקען די וויין חוץ לזמנו, מפני שדם הזבח מתירן ליקרב, פארוואס גייט מען מתיר זיין מען זאל קענען טרינקען די וויין, שעכטן די בהמה, אויב אזוי איז די נסכים אויך אין קלארע, דברי ר' מאיר. אמרו לו, האבן די חכמים געזאגט צו ר' מאיר, והלא אדם מביא זבחו היום ונסכיו עד עשרה ימים, I'll prove to you אז די צוויי זאכן זענען נישט considered ווי איינס, ווייל מ'קען ברענגען די בהמה היינט, די וויין קען מען ברענגען א חודש שפעטער, 10 טעג שפעטער, זעסטו אז די נסכים איז נישט קיין חלק פון די זבח, אויב זיי אפילו אויב ס'קומט מיט די זבח, וואלט עס נישט געדארפט ווערן פיגול וועגן די זבח. אמר להן, האט ר' מאיר געזאגט, אף אני לא למדתי, איך האב אויך נאר געזאגט אז די נסכים ווערט פיגול אלא בבואן עם הזבח ווען מ'ברענגט עס צוזאמען. אמרו לו, האבן די חכמים געזאגט צו אים, אפשר לשנותן לזבח אחר, אפילו דעמאלס ווען דו ברענגסט עס צוזאמען קען ער זאגן, you know what, כ'גיי עס נוצן פאר מיין אנדערע קרבן, ווייז איך דיך קלאר אז ס'איז נישט קיין חלק פון די קרבן פון די בהמה, אויב אזוי וואלט עס נישט געדארפט ווערן פיגול צוזאמען. אמר רבא, האט רבא געזאגט, נע, קסבר ר' מאיר, ר' מאיר האלט, נסכים וואס קומט מיט דעם זבח, once דו ברענגסט עס אריין, הוקבעו בשחיטה, ווערט עס איין unit, ס'באקומט די זעלבע social security number ווי די בהמה, ווען מ'שחט די בהמה, מ'קען עס שוין מער נישט טוישן. כלחמי תודה, אזוי ווי די ברויטן ווערן considered די ברויט פון די בהמה בשעת'ן שעכטן. אויב אזוי איז א חלק צוזאמען מיט די קרבן גייט עס ווערן פיגול אזוי ווי די קרבן אליינס. א similar מחלוקת, תנו רבנן, לוג שמן של מצורע, חייבין עליו משום פיגול, אויב האט אינזין געהאט מפגל צו זיין בשעת די אשם, ער גייט עסן די פלייש פון די אשם מארגן, איז מען חייב כרת אפילו אויף עסן די oil. פארוואס? מפני שדם האשם מתירו לבהונות, דו קענסט נאר גיין צו די next step ארויפלייגן די oil אויף די פינגער מארגן נאכדעם וואס מען האט נאכדעם וואס מען האט ארויף מען קען נאר ארויפלייגן די oil אויף די פינגער נאכדעם וואס מען האט געשחט'ן די קרבן און געשפריצט די בלוט, דברי ר' מאיר. אמרו לו, האבן די חכמים געזאגט לר' מאיר והלא אדם מביא אשמו היום, מען קען דאך ברענגען די אשם היינט ולוגו אין די oil מכאן ועד עשרה ימים, זעהסט עס נישט קיין איין unit ס'איז צוויי separate individuals, אמר להן האט ר' מאיר געזאגט אף אני לא אמרתי אלא בבא עם האשם ווען מען ברענגט עס צוזאמען. אמרו לו האבן די חכמים געזאגט אפשר לשנותו לאשם אחר, איך קען דאס דאך apply ען צו א צווייטע קרבן, אויב אזוי ווייז איך דיך ס'איז נישט איין unit. אמר רבא האט רבא געזאגט, קסבר ר' מאיר, ר' מאיר האלט אז די לוג שמן וואס קומט מיט די אשם, הוקפא, ס'ווערט באשטימט בשחיטה און איינמאל מ'האט עס שוין געשחט'ן און די אויל איז פאר די קרבן, כלחמי תודה אזוי ווי די ברויט פון די תודה קען מען עס שוין מער נישט change ן, אויב אזוי פארשטיי איך פארוואס ס'ווערט נידון אזוי ווי איין קרבן מיט די אשם לגבי פיגול, איינמאל מ'האט עס געשחט'ן איז עס איין זאך. ביי די פרשה נאך די שירה שטייט ויסע משה את ישראל מים סוף, רשי זאגט הסיען בעל כרחן, ער האט זיי געדארפט אוועקשלעפן אנכאפן ביי די פאות און אוועקרוקן פון דארטן, זיי האבן נישט געוואלט אוועקגיין, רשי לערנט פשט ווייל ס'איז דאך געווען די אלע גאלד און זילבערס, מ'האט זיך מ'האט געהאט א אוצרות דארט, ס'איז געלעגן די cash אויף די floor, האט מען נישט האט מען נישט געוואלט אוועקגיין האט משה רבינו זיי געדארפט אוועקנעמען forcefully. שם משמואל ברענגט, די reason פארוואס די אידן האבן נישט געוואלט אוועקגיין פון דארטן, ווייל בשעת קריעת ים סוף איז געווען אזא מין התגלות אלוקות, מען האט געפילט אזוי נאנט צום אייבערשטן, זיי האבן נישט געוואלט אוועקגיין פון די מדריגה, יא, ראתה שכבה על הים, מה ש וואס די נביאים האבן נישט געזען, וואס אסאך אנדערע האבן נישט געזען, איז ממילא האבן זיי נישט געוואלט אוועקגיין. אויב אזוי, אויב דאס איז פשט, פארוואס טאקע האט משה רבינו זיי געדארפט אוועקנעמען אזוי שלעכט, זיי האבן דאך געמיינט גוט, זיי האבן געוואלט זיין נאנט צום אייבערשטן, וואס האט ער זיי אוועקגעשלעפט? זאגט דער שם משמואל, משה רבינו האט זיי געוואלט לערנען, די עיקר עבודת השם איז נישט ווען ס'לייכט, איז נישט ווען מ'פילט גוט, נישט ווען מ'פרייט זיך, נאר ווען ס'קומט אן שווער, דווקא ווען מ'גייט אריין אינעם מדבר, מ'גייט אריין מיט א פינסטערניש, מ'גייט אריין ווען ס'איז טרוקן און אויסגעלאשן, דעמאלס איז די עיקר עבודת השם וואס איז די חשוב'סטע ביים אייבערשטן. ביי דעם הסיען משה, משה רבינו האט זיי אוועקגעשלעפט צו ווייזן, דא ווען ס'דא די גאלד און זילבער און אלעס שיינט, דאס איז נישט די עיקר עבודת השם. די עיקר מדריגות קומען צו ווען ס'קומט אן שווער, ווען ס'קומט אן נישט לייכט, ווען מ'דארף זיך אוועקרייסן צו קומען צו א שיעור, צו קומען דאווענען מעריב מיט מנין, whatever it should be, ס'קומט אן שווער, דעמאלס באקומט מען די שכר, on that note לאמיר גיין דאווענען מעריב מיט א ברען, thank you for listening.